それでは皆様にカレル版ウォルフレン氏をご紹介させていただきます。講演の演題は政治経済における明白な怪しき隠れたモンスター原子力エネルギー危機国家機密 Tppp の正体ということでございます。それではよろしくお願いいたします。Good evening, everybody. 皆さんこんばんは。I must say I am pleasantly surprised by your dedication, because I thought today is very romantic weather, but also rather difficult weather, and nevertheless you all came here, so very, very good. 私は大変本当に嬉しいなと思っておりますのは、今日は大変ロマンチックなだけども大変過酷な天気にもかかわらず、これだけ多くの皆さんがこれは大変な献身的な意図を持って来ていただいたということについて大変嬉しく思うわけです。I said romantic because of course I also thought, is it today Nini Roko? No, it's only Nini Juyon, so it is not really that kind of romantic. 今日は226じゃなくて214ですよね。226もロマンチックなそういう天気だったと思っておりますので、そういう意味でロマンチックと申し上げた次第です。You are all interested in political matters, political affairs. That's why you are here. And of course, I know Mr. Fujita. I've got to know him quite well in recent years because both of us are very interested in Japanese political affairs. I asked the question, what is politics? What are we actually interested in when we say we are interested in political things? 今日は政治の手法についてお話をする予定でございます。藤田さんとはいろいろな意味で知り合いでございまして、私ども共通の、テーマは政治でございますけれども、ここで皆さんにお聞きしたいのは、政治というのは何でしょうか。皆さんがなぜ政治に関心を持っておられるのかということをお聞きしたいと思います。When you ask this question to people, many of them will give a long story, but actually do not come to the essence. What is political life all about? I think the answer is clear. Political life is about choosing what you think is good for the country, for society, and choosing against what is bad. でよく政治についていろんな長い定義をする人がいますけれども、一番重要なのは政治の生命というのは何かということでございまして、それは選択だろうと思っています。国のために社会のために何がいいのか、あるいは何が国あるいは社会に反しているかということを選ぶことだろうと思います。So we're always talking about policies that represent a choice for better or a choice for worse. よく選択より良きあるいはより悪き選択という言い方をいたします。And in my writing for a Japanese readership, I have long thought how to convey things that I think about these matters in a clearer manner, in a manner that makes it easier for everybody to talk about political matters. で日本の指導者が、市民に対して結局どうやったらばよく理解をしていただけるかということについて発信をするそのやり方でないかということを言うわけです。And then I think that I have hit on an idea which I want to tell you this evening. First of all, we are not going to talk about desirables, about what we want to make things good, but what we're going to talk about what are bad things. We will have to be able to talk about bad things, about things we do not want. How do we call something we do not want? で今晩特に私が焦点を当てたいというのは、政治によってこんなことを期待している何かいいことというよりも、政治によってこれが悪いことであると、皆さんが望まない政治というものは何かということについてお話したいと思います。I think we need to have a language that makes it easy to talk about the wrong things. And I think the best word for whatever is not right is monster. So I want to talk about political monsters. でその言語ですけれども、なんか悪いという意味はこれは正しくないという意味でございますけれども、政治において正しくないということを私はモンスターという表現で今日は話をしたいと思います。And I want to classify them. I want to see
about different monsters and what makes them different. And I can distinguish roughly in 4 kinds. One are the monsters that are generally agreed upon are monsters. Most people agree, this is a monster, it's bad, it's a monster, and we have no disagreement about this. That's the first kind. でこのモンスターを4つに区分けをしてお話をしたいと思います。でなぜこの4つが違うかということで、最初の種類は皆さんが既定の事実として受け入れているモンスターであります。The second kind is a monster that we are not sure about. We don't know for sure if it's a monster or not. We suspect it, perhaps. They cause disquiet. They are making people uncomfortable, but we can't really decide whether or not this is a monster. So these are suspected monsters. で2つ目は疑わしきモンスターと言いますが、人々が何かおかしいんじゃないかと思っていると。で結局疑ってるだけであって、ただそのモンスターによって何かその意見を言いづらくなってしまう、なんかその居心地が悪く人をしてしまうようなモンスターが2種類目であります。 The third category, I say, are fake monsters. These are monsters that we are told are bad. We are told they are bad and you have to be afraid of them, but they're fake. They're not true monsters. But they serve a political purpose, because when people hear about them, they get fear, and a fearful public in any country is easily manipulated for political purposes. These are fake monsters. 3つ目は偽のモンスターでございます。でその偽のモンスターというのは人々を恐れさせるような恐れを与えてしまう。でこれは政治的な目的を持って人々を恐れさせることによって人々を扇動することができるモンスターであります。And then we have the fourth category, and the fourth category we will talk about most this evening, because I think you're most interested in that category. And the fourth category of monster is hidden monsters. They come in the guise of something else. They don't look like monsters. They masquerade as good things, but they're not. Hidden monsters. で4つ目が多分これが皆さん一番関心のあるモンスターだろうと思いますけれども、隠れたモンスターであります。他の何かに姿を化けてあたかもモンスターでないかのようなモンスターであります。The hidden monster that I think that many of you are interested in is, for example, the TPP proposals. TPP is sold to the public as being good for the economy because it will improve trade. It will be good for Japan because it will help generally those people who want to trade across the Pacific Ocean, and the members who sign on to TPP will all do more business with each other. So it's masquerading as something very good. But it's masquerading because in actual fact it is a hidden monster. Not for many of you, you have already discovered it's a monster. But for the majority of people, and also for the newspapers, and for most people commenting on it, it is a hidden monster. They are not aware that it is a monster. 例えば TPP ですけれども、これはいいものだというふうに伝えられるわけです。経済にとっても貿易にとってもで日本を助けることができると。この太平洋においてこのメンバー国のお互いのビジネスを助けるんだと言ってるわけですが、実はこれは偽装しておりまして、おそらくほとんどの人々にとって決していいことではない。でマスコミですらこの実は TPP というものが隠れたモンスターということを知らずに報道している。How to talk about these different kinds of monsters? How to talk about them? We need some sort of a frame of reference. We need to have some vocabulary with which to discuss the various aspects of these monsters. And when you look at political science or at economics as it is taught at universities, they're not useful. They do not give you the instruments to really discuss these things effectively. We have to find a new way, a new frame of reference to discuss monsters. でこのモンスターを解剖するにはどうやってこのモンスターというものが成り立っているかという構成要素を調べる必要があります。でその際には
いわゆる大学なんかで教えている政治学とか経済学では分析ができない、何か新しいこの分析をする手段、道具というものが必要だろうと思います。And I propose that we do this by taking three ingredients of political reality. Those three ingredients of political reality are ideas, institutions, and power. でこのモンスターの材料を分析する3つの要素がありまして、1つは考え方、思想、2つ目は組織、そして3つ目は権力という要素があります。Now let's use something, first of all, that is generally agreed by a very large majority of Japanese people as a known monster in the first category, and that is the nuclear energy. It's dangerous. It's dangerous because of accidents that can happen, and it is something that nowadays a majority of Japanese people do not want to continue with. 例えばその知られているモンスターというので最近の例で言えば、おそらく国民の皆さんにとって原子力というものがモンスターだというふうに認識されてるんじゃないでしょうか。結局多数の方は今はこれは継続すべきじゃないというふうに今お考えになっていると思います。Now look at this known monster with the frame of reference that I have suggested. The idea of nuclear power generation is very positive. It's very attractive. When it was first introduced, people thought this is a great solution to the problem of Japanese energy. Japan doesn't have natural resources for energy, not many, and so nuclear energy is really the right answer. The idea is fantastic. But then the idea changed. So ideas are very important in political reality. The idea changed because of the tsunami and because of the great catastrophe, the Fukushima reactor, and the very, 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 very terrible consequences of all that. And so the idea has changed completely. And yet, その最初の要素のつまり考え方、思想ということでございますけれども、この原子力であります。最初は資源のない日本にとってこの問題を解決する非常にエネルギー資源だろうということであったわけです。ところが福島の原発における津波、地震等におきますいろんな事故が起こった途端にこの原子力というものはこれは皆さんの考え方が変わってしまうと、そういう意味でそのモンスターの一つの要素がアイデア、考え方であります。But while the idea has changed in many Japanese minds, the policies of the Japanese government continue to go in a direction of re-energizing that form of energy generation. And so the policies are not really going to be in keeping with popular idea at all. Why is that? Well, it's the result of an institution. で人々の考え方が変わったにもかかわらず、今政府の政策とすれば、再稼働といいますか、エネルギーをもう一度原子力エネルギーを使おうとしているわけで、これは国民の考え方と違うわけです。なぜ国民の考え方が変わったにもかかわらず政策が変わらないかというと、それは組織という2つ目の要素に関係いたします。An institution is what people do regularly. An institution also can be seen as a habit. An institution can be a group of people. It can be things that people do regularly and predictably that can be passed on to the next generation. So when you look around you, we are surrounded by institutions. And in this particular case, we have an institution that is known as the nuclear village. It's a combination of people who are engaged in whatever has to do with nuclear power generation. They are professors at universities, they are scholars perhaps, they are bureaucrats, they are people in the industry and so on. Together they form an institution known as nuclear village, and that's an obstacle to right policies. 2つ目の組織ということは、まず規則性があります。それから癖になってしまっている。それから続くことによって次の世代にまで引き継がれて継続的に存在する存在が組織であります。
でここから生まれたのが例えば原子力村と言われているもので、学者とか官僚とか産業界の人々が一緒になってそういった村を作っているというのがこれ組織という意味であります。Now, when we come to the third point of that frame of reference is power. You say, all right, the nuclear village manages to stop good policies, even though the ideas about policies about nuclear generation, nuclear power generation have changed. Nevertheless, this institution continues to be able to have to stop it. So it has power. And that becomes an interesting question, because what is power? 3つ目のこの権力ということでございますけれども、結局この原子力村というものがこの政策とすれば国民の望む政策と違ってもそれを止めようとしないと。したがってこの権力というものがこの政策の変更を望まないわけであります。で結局それはなぜかと言いますと、この組織というものはとにかく継続をしようと。でそれが権力ということになるわけです。This is the most difficult part of my frame of reference, because it is difficult to explain what power is. Many people think they know what power is, but they don't really know, because they think power is a steady thing. Power is something that is changing only very gradually, perhaps. But they treat power as if it is inevitable. And I'm going to tell you that this is not true at all. This is not the true way of looking at power. で、この権力というものは非常に難しい扱いにはものであります。で、おそらく皆さんは権力って知ってると思う方が多いかもしれませんが、本当に権力というものを知ってる方は少ないんではないかと思うわけです。というのは皆さんは権力というのは徐々に変わるというふうに思うかもしれませんけれども、突然この権力というものは変わってしまうと。そして権力というものは結局これが不可避であるとかのように振る舞ってしまうという傾向があるわけです。What I'm going to say about power is a reason why we cannot have a science of politics, because politics is about power. And if you want to have a science, you must be able to count whatever you are studying. You have to be able to put a figure to it, a number. You have to be able to measure it. And power, you cannot count. You cannot measure. Because power can exist in a big way today and zero tomorrow. なぜ権力というものは難しいかというと、それを測ることが難しいわけであります。結局政治科学といいますかというものを測るに難しいんですが、政治科学という場合に科学というのは、学問ですから、あるいはその科学ですから測らなければいけない。どのくらいの数字があってどのくらいの量があってどういう方法で計測することができるかということができなければいけないわけですが、実は権力というものは非常に、大きな存在でありますので、今日は大変大きな存在であるけれども明日はゼロになってしまうかもしれない。したがって測りづらい存在というものが権力であるので扱いが難しいということになるわけです。Let me give you a famous example. In 1989, the Berlin Wall came down. Before that, Moscow had great power over the governments of the countries in Eastern Europe, Poland, East Germany, Hungary, Czech Republic, and so on. Moscow was determining how life was being lived in those countries in a very major way. The Russians had great power over the people of these countries. Then the wall came down, and within a week, that power, nothing, was gone completely. So this goes to show what is possible, what can happen to power. 一番いい例は1989年のベルリンの壁の崩壊であります。それまでモスクワというのは東ヨーロッパのポーランド、東ドイツ、チェコ等の国民の生活を完全に支配していたわけですが、この壁が崩壊した途端にこの権力が、逃亡してしまって結局何もない状況になってしまったと。Now, what can we say about the known monster of nuclear power generation, nuclear energy
generation. What can you say about this, with this frame of reference that I've proposed? The ideas have changed, no longer very wonderful, but rather dangerous. We want to stop it. The institutions that keep it going are very tough, they are strong, they are powerful. But is this power going to last a long time? To tell you the truth, at about maybe, 2 years ago, I thought, as I was following Japanese political life, I thought that that power was rapidly disappearing. It didn't happen, but I thought that it was disappearing. この原子力というものをこの3つの材料の関係から説明いたしますと、先ほど申しましたようにその考え方、政策というものは変わって国民の皆さんは危険なものだと認識をしていると。しかし組織というものはかなり強かったと。で、なぜこの2年前には私はこの原子力の考え方というものはやがて無駄が、消えてしまうと思ったのが、実はその組織というものはいまだに継続しているわけです。Why did I think that? Because of the very massive demonstrations held by ordinary people in Japan on the streets around Kasumigaseki and elsewhere. で、なぜ2年前にこの組織というものは崩壊すると思ったのは、当時一般の人々が霞が関その他で大変大きなデモをやってたんで、おそらくその組織はなくなると思ったわけです。I thought, well, it's too bad that this stopped, even though they lasted quite a long time. But I am pretty sure that if they had continued until now, if that had been made possible because of institutions making it possible, and these institutions include political parties, of course, if that had been made possible, that kind of power of the nuclear village would have been broken. でもしそのデモが2年前から今まで続くことができたならば、おそらくこの組織、これは政党も含みますけれども、というものがこの、デモの継続というものを止めたかったならば、おそらくその原子力村というパワーは今日の段階ではおそらく消えてしまったんではないかというふうに思います。Now we have a problem here. Another monster is suddenly emerging in our minds. That other monster are the Japanese media, especially the newspapers, recently also NHK and other broadcasting companies, that the media have become, all of a sudden, in a relatively short time, an enormous monster. ところがそこで現れたのがメディアというモンスターであります。で、メディアというモンスターがごく最近でございますけれども、突然現れてしまったということがここに影響していると思います。If the media would highlight the demonstrations of people against nuclear power generation, if the media would do this day in, day out, and honestly, and report the real numbers, etc., of course, the media would be a very different institution than it is now. It would not be an institution that is serving the government, but it would be an institution serving the people by giving them appropriate information. で、実はそのメディアというものがこのデモの人たちが何人実は参加をしていたというようなことについて正直に報道していたならば、そのメディアというものが政権のために使えるのではなく国民のために使えるメディアというふうに変わったんだろうと思います。And if you still have doubts about the Japanese media as a new monster, it's not so new, but it wasn't so big a monster as it is nowadays. If you still have doubts, just think about the very recent Tokyo gubernatorial elections. で、もちろんメディアはそれまでも大きかったんですが、さらに大きくなってしまったという意味で申し上げたわけですが、いかにそのメディアというモンスターが大きくなったかというのは最近の都知事選挙を見れば明らかだろうと思います。If the media had played the role that people believe they play by giving ideas about the beliefs of the various candidates, then there would have been some discussion about what these various candidates wanted or were against. And of course, nuclear power generation was one of those subjects, as well as a few other things. But the media didn't do that.
We have a new board of NHK, and NHK is supposed to be a public service institution. Every Japanese with a TV set has to pay some sort of tax to it, but instead, the new board is not doing anything to make NHK, to keep NHK a public service institution. It is doing everything to make it a propaganda unit for the current Japanese government. メディアというものが例えば今回都民に対して候補者の考え方というものをしっかり伝えてその議論というものを伝えていたならば例えばいろんな候補者が原子力政策ばかりではなくいろいろな政策を訴えたわけですけれどもそれを伝えていたならばおそらく違った形の結果が出ていたんではないかと。ところが特に最近の NHK の役員というものは、NHK というものがそもそも公共の組織である。これは国民の皆さんのいわばお金で成り立っていると。しかしその公共性というものを忘れて政府のいわば PR 機関になり下がってしまったという状況にあるわけです。And then we have a relatively unexpected transformation of some of Japan's newspapers. And I'm thinking in particular of the Asahi Shimbun in this case. それから最近の主要新聞が最近変わってしまったと。特に朝日新聞の例を取り上げたいと思います。This time, before I came to Japan, I was talking with a few Europeans and Americans who were talking about how this government under Prime Minister Abe is going dangerously in a rightward direction and dangerously in a historical revisionist direction. And I told these people, yes, it's true, but in Japan you have an institution that makes sure that things cannot go too far. That institution is quite strong because of the history of Japan. And what happened in Niniroku, what happened in World War II. Because of that, there is an institution that if things go to extremes, the Asahi Shimbun will start to campaign to overthrow the cabinet, to end a prime ministership. It's done it many times in the past. So I said, this thing in Japan, you shouldn't worry about because that exists. But now, you realize this is not true anymore. 今回日本に来る前に欧米のジャーナリストと話しておりました。で、その彼らは安倍政権の危険性、特にその右の傾向が強いということを話してたわけですが、でその時に私はいや、その歴史的な修正主義というものがあるんだと。で、今はいろんな日本の組織というものがとにかく急激に変革をするということを望まないメディアになってしまっているというお話をしました。かつては226事件もそうでありますし、第二次大戦もそうですけれども、何かその政権なり政策というものがまずいといった場合には大きなメディアがそれを止めることもあり得たと。しかしながらそうした極端な変革というものを今のメディアは望まないという形になってしまったということを申し上げました。Now, let me just take a step back and what the media did and did not do in relationship to the Prime Minister Abe. I think it's very interesting to just have a look at what they should have done. でメディアが安倍政権に対してしたこと、しなかったことについては、まずどうすべきだったかということについてお話したいと思います。In December, just after Mr. Abe became Prime Minister, a friend of mine who is a top diplomat in Japan with special expertise on Russia and China asked me, we were sitting in the ANA hotel, and he asked me, what would you advise Abe, if you were a foreign policy advisor, what would you advise him? 安倍政権ができた一昨年の12月にある私の友人の外交官で特に彼は中国ロシアの専門家ですけどもアナホテルでもしウォルフレンさんあなたが安倍総理のアドバイザーであるならばどういうアドバイスをしますかと聞いてきました。So I said, well, when you just have gained power, when you just have gained your position as a prime minister, you think, how can I make an impression on the people, on the country, and on the world? How can I make an impression but with what is now possible to do? 私の答えは
今総理になったばかりの人にとって重要なことは、国の内外に対して非常にいい印象を与える外交が必要だろうと。And I said, it's obvious what Mr. Abe should do. He should first go to Moscow and meet with Mr. Putin. Mr. Putin is ready, very ready, to make a deal on the Northern Islands. And it's the best deal Japan can ever get. Mr. Putin is ready to have a peace treaty with Japan. So, Mr. Abe would go to Moscow, would get his deal with the islands, and a peace treaty in his pocket. And with that peace treaty in his pocket, he'd go to Beijing. And in Beijing, he'd say to the Chinese, look, we don't want this kind of conflict that has grown in the last few years. Let us go back to what we had arranged under Zhou Enlai and what was later confirmed by Deng Xiaoping. And we must do, of course, some face-saving formulas, etc. But let's go back to that moment. 私はまず安倍総理はモスクワに行ってプーチンに会うべきだと。プーチンはこの北方領土問題についていわば手を握ろうという準備ができていると。できるだけいい形でその北方領土問題を解決をし、平和条約を結ぶと。で平和条約というお土産をポケットに入れて北京に飛べと。そこで北京においてはかつて周恩来、それで後には鄧小平が行ったようないわばメンツを立てる妥協の政策に戻ればいいじゃないかという提案をしました。If Mr. Abe had done that, he would have been a great statesman in Asia. The whole world would have said, here is a new great statesman in Asia has arisen, in Europe, in everywhere. They would have been very surprised and they would have admired him. Instead, Mr. Abe wanted to go to the White House first, to make sure that the United States would help Japan if the Chinese made real trouble over the Senkaku Islands. But the White House said, we are busy. We can't have you now. You have to wait. There's a whole line of people who want to meet us. You have to wait. In other words, Mr. Abe was really humiliated. でもしそれをしたならば、安倍総理はこのアジアにおいてもあるいはヨーロッパにおいても新しいステーツマンの到来ということで評判になって多くの尊敬を集めたというふうに思います。しかし残念ながら安倍さんはモスクワではなくてホワイトハウスに行こうとした。で、アメリカがこの尖閣問題等が起こったならば中国ではなく日本をより助けてくれるだろうということの期待をしたわけであります。ところがホワイトハウスの方は申し訳ないけれどもいろいろオバマ大統領に会いたい人が並んでいるのでちょっと待ってくださいということになって結局安倍総理は屈辱を受けた形になってしまったということであります。Did the Japanese media inform the Japanese public about this humiliation? No, it did not. I think the editors and the reporters, some of them must have understood, yeah, this is humiliation, but they don't think in that way. They don't think in these clear political terms. They don't think about this, and also they did not want to seem to be so much against this new government. でメディアは実はこの安倍総理がその屈辱を受けたということについて報道しませんでした。で一つはそういったことが分からなかった、あるいは分かっていたけれどもこの安倍政権に対して反している報道をしているというふうに見られたくなかったわけであります。When the Minchito came to power in 2009 after a very successful election, I was here in Japan also, and one senior Asahi Shimbun editor asked me, Mr. Wolfram, how long do you think that the Minchito has to really change the political structure in Japan? Because that editor understood that the intention was to establish more political direction over a bureaucracy, over career officials who don't have enough political direction. So that was the idea, and it would be a very ambitious plan. And the editor asked me, you think they have more time than the Meiji Restoration people would have? What do you think? でちょうど2009年に民主党政権ができた時に日本に来ておりましたけれども、その時に朝日の元の編集員でございますけれども、
一体この民主党政権というものが日本の政治構造を変えるにどのくらい時間がかかるんだろうと聞いてきました。で結局は官に対して政が、つまり政治の方が主導権を握るまで、あるいはその官が作る方向性を変えるにどのくらい時間がかかるかということでございましたけれども、で私はこの大変大胆なこの試みであるので、ただ実際には考える以上に時間がかかるというふうに申し上げました。And I answered the editor of the Asahi Shimbun, a senior person. I answered, it depends on you. You have to give the Minchito a chance. You should make the people, the public in Japan, understand what is the difficulties that they face. And you should not be frivolously only talking about the conflicts inside the party, which you're always doing about the Jiminto. No, you should have attention for the real political content. And of course, the newspapers did not do that. でそのどのぐらいかかるかという質問に対しての私の答えですけれども、そのどのぐらい政治を変えるに時間がかかるかというのはあなたかなメディアによるんだと。結局国民に対してその政治を大きく変えるということはいかに時間がかかるということをあなた方が伝えられるかどうかで、今までの日本のメディアというのは自民党の中の権力争いばっかり報道してたけれども、で民主党の例えば権力争いを報道するんじゃなくて、その中の政治の中身についてぜひ報道してほしいということを申し上げました。And one of the most surprising things to my mind later on was that when the first Prime Minister of the Minchito government, Mr. Hatoyama, when he tried very hard to get some meeting with a new American president, President Obama, which would be a perfectly logical thing to do, a first meeting with the American president to discuss long-term mutual interests, that in Washington they kept on refusing to answer positively to his requests. I was amazed that the Japanese newspapers did not report these things. This was a humiliation of the Japanese government, humiliation of the Japanese people, because that government represents the Japanese people. The newspapers did not even think of representing the people and did not even think of reporting. Instead, they made fun of the Prime Minister and they helped eventually to end that first cabinet. 鳩山政権ができて、オバマ大統領とアメリカで会う、協議について準備をしておいたときに、で当然新しい政権ができたわけですから、相互の関心のある政策的課題について話し合う必要があるわけですけれども、アメリカ政府側がその2者会談についての答えが遅かった時があります。でその時に、日本の新聞はそのアメリカが地出しているということは日本にとってはこれは屈辱なわけですけれども、それをきちっと伝えなかったと。でそれを日本の総理が、これは総理というのは国民に選ばれた存在ですけれども、ある意味では屈辱を受けているということを報道せずに、むしろその日本のメディアはその鳩山総理を茶化してしまったと。で結果その茶化したことによってその民主党政権というものが終わらせることに手を貸してしまったということになったわけです。Instead, the media indulge in presenting you all, us all, with fake monsters. The fake monsters today are China, North Korea. Fake monsters today, even South Korea, the way in which the conflict with Japan is developing. Yesterday I talked with my publisher, and one of the two people I was talking to had just spent 3 hours in a bookshop looking at the political books that are now popular. And he told me it's amazing the number of books anti-China and anti-Korea. で結局今そのモンスターメディアというモンスターがやってるのは、いわば偽りの脅威というものを盛んに報道しています。それは中国であり北朝鮮であり、最近は韓国との日本の政治問題についていろいろ取り上げています。で実は昨日ある出版社の2人の、編集者と話しておりましたところ、その1人が最近、本屋さんに行って3時間その政治関係の出版物がどんなものがあるか調査をしたと。そしたらば
とにかく反中反韓の出版物がいかにこの本屋さんに多いかということについてびっくりしたという話でした。Now, why is this? Because of the media having continuously made people believe in fake monsters. And it means that the Japanese public has no idea in what kind of world Japan really exists. The Japanese people have no idea that if you have any conflict with China, which is now provoking Japan all the time, China is provoking Japan, there is no question about it. But they are doing this because they will win. The Japanese people have no idea about this because of the media. That particular institution has become a monster. でこのメディアというものは実はそのフェイクモンスターというメディアによって日本が今どんな世界に存在するかということが国民にわからないような状況になっています。でもちろん中国はいろいろ日本について挑発をします。でそれは日本においてはそのメディアがそういう方向で動いているのでこれは必ず勝てるというふうに思うので挑発を繰り返しているわけであります。And of course also this monster of the media is keeping a very important hidden monster hidden, and that is the TPP agreement. でこのメディアは先ほど申しました隠れたモンスターであるところのとの TPP というものも実は支援をしているわけであります。Now, what is the TPP? The idea, I'm going back to my frame of reference, the idea is good, wonderful, you know, more trade, more freedom of goods, crossing borders, crossing the ocean, etc. Great, wonderful, more jobs. Many people think it gives more jobs and a better economic position for Japan. Great idea. で TPP というのはさっき言いました3つの材料のうちの最初の考え方とすればいいというふうに言われています。貿易にとってもいいし雇用を創出するし日本の経済的立場も良くするんだという考え方を言ってるわけです。What is it about? It's about an institution, the institution of trade agreement. A trade agreement is a very important institution because it's a law that countries have to obey. So the institution is not something that is of passing interest. It is very important. It is crucial if you create such an institution because you have created a law, then you have to watch out because that institution can have great power. で TPP というのは組織という場合にこれは貿易協定であります。協定ということは法律でありますからそれに従わなければいけない。従って一過性のものではなくてそれを作ったということに関しては一旦創設されたならばそれを監視しなければいけない。Now, the power in this particular case is terrible. I mean, this is something that, again, many people are not aware of. Most of the discussion, most of the ideas in Japan around the TPP controversy have to do with agriculture. でその TPP の権力という側面でございますけれどもこれは人々が認識をしていない大変大きな問題がありましてそれはその TPP というものは TPP is a complex In agriculture, the discussion is about controversy 農業 about とかいろいろな論争になっている問題を含んでいるわけです。 and of course, I mean, this is important. I absolutely think that even though Japanese agriculture should be reformed in some ways, it is very dangerous to put it under the control of foreign companies. で結局農業が改革をすることによって外国の企業の実は収入に落ちてしまうという可能性があるわけです。But what is dangerous about the TPP is that it does something few people can realize, can understand. It elevates corporate entities, corporations that are fairly strong, politically strong in the United States. It elevates those corporations to a position above the laws of Japan and the other countries that will sign this treaty. 非常に危険なことはでこれを認識している方が少ないわけですが
アメリカの政治的に強い企業が契約を結ぶ相手国、例えば日本の法律を超えてその日本というものをコントロールすることができるその法律の優位性をアメリカの企業が持ってしまうということです。So it is not about trade, it is not about jobs in Japan or anywhere, it is about power of these institutions. An institution with an address is a corporation or an organization. An organization is an institution with an address, a telephone number. These institutions become very powerful. To do what? Well, to do things that you haven't even thought of yet. で、表向きは貿易であったり、あるいは雇用ということなわけですけれども、このアメリカの企業といったものがこの組織として力を持って、そしてこの他の国の生活、例えば情報あるいは電話番号といったものまでコントロールしてしまうということになるわけです。I think that the time does not permit me to go into great detail, but you have some idea of what a TPP could become if you look at NAFTA, this agreement between the United States, Canada and Mexico. でその TPP の詳細について語る時間はありませんけれども、アメリカがカナダ、メキシコ等と結んだその NAFTA を見ていただければ分かると思います。That treaty has now been in existence for, I don't know, since the Clinton administration a long time. And it has not brought any benefit to Mexico, to Canada, or to the ordinary people in the United States. It has only brought benefit to well-connected corporate entities. That's all. And TPP is going to be 100 times worse than NAFTA. で NAFTA はこれクリントン政権の時にできたものでありますけれども、その加盟をしたメキシコやカナダのためになっていないばかりか、アメリカの国民にとっても決していい結果をもたらしていない。唯一いい結果をもたらしたのはこの政府と関係のあるアメリカの企業だけであったと。でそれに比べて今回の TPP というのはこの NAFTA に比べれば100倍にも大変悪い、条約であるというふうに思います。Now, why is this hidden monster dangerous? Because once this treaty is signed, Japan is obliged to obey the new rules and obliged to obey what powerful corporations decide. You will have given great power to companies and you do not know yet what they are going to do, what they will demand in Japan and of Japan. It's extremely dangerous. And anyone who knows anything about intellectual property, where it concerns things like pharmaceutical inventions and like a lot of other things that, again, I have no time to list, anybody who knows the details of this can feel, can sense that this is a dangerous thing. This is a very big hidden monster. この TPP というのがこの隠れたモンスターでなぜ危険かということは、結局日本がその新しいルールに従わなければいけない。でその新しいルールというものは大変力を持った企業が決定することができる。で何をその力を持った企業が日本に要求するかというその中身が知られていない。で例えば知的財産権の問題とか、あるいは制約の問題とかありますけれども、でこの中身詳細について知っている方がいるならば、この隠れたモンスターというものが大変危険であるということをお知りになる、分かると思います。Now, in this particular case, in the United States itself, quite a lot of people have realized how monstrous this monster is, and they have got a number of important members of Congress on their side. And these members of Congress, they have decided not to give the president a means to quickly pass it. This was known as fast-track legislation. And this is important, but it doesn't mean that TPP will disappear, because it will come back in a different form. TPP is not the first time this monster has appeared.
Before it was the multilateral agreement on investments. After that it was the Doha round. Again, it came back in a different form all the time. And if TPP does not come back next year, which I think it will, if it is defeated this year, it will come back next year. If it doesn't come back, it will come back again, and you have to be on guard against it. でこのアメリカのこのモンスターですけれども、アメリカの人々が大変危険だということを認識し始めたので、実はアメリカの議会が大統領に対していわゆるファーストトラックという追い越し法案というものに対して反対のこの、書簡を送ったわけです。したがって一旦止めてるわけですけれども、ではこの TPP というものが完全に消え失せたかというとそんなことはなくて、必ず舞い戻ってくる。ただし違った形で舞い戻ってくる。かつては多国間貿易というものがあって、それからドーハラウンドがあったわけですが、常にこの違った形でまた頭をもたげてくると。で今年はおそらく難しいと思いますが、来年 TPP がまた来る可能性もあるし、仮に来年出てこれないことになっても別の形でやがて出てくるということを、知っておくべきだろうと思います。Now, I wish I could talk much longer about this, but we are running out of time. So let me just give you a final summing up of recent history in Japan. 時間がなくなってきましたので、最後にちょっと最近の日本の歴史について、まとめをしたいと思います。Until 1973, 1975, the most important word in the Japanese political vocabulary used by everyday people was 仕方がない。1975年までこの政治の世界で一番重要な言葉は仕方がないという言葉でした。Many people knew at that time that there should be basic reforms in political life. There should really be very fundamental changes, but they cannot happen. 仕方がない。We cannot do anything about them. And then the first beginnings were made with reformist politicians who left the Juminto and who started a different kind of political ideas. Here we have ideas. Those ideas were to establish political control over the career bureaucrats. で、結局基本的な政治の改革というものはなかなか難しいと当時仕方がないという言葉で表現されてたわけですけれども、後に自民党を出た人々がこの官の政治に対するコントロールに対してその官を政治がコントロールをすると主導するという考え方の人々が自民党を出たわけです。And gradually a new institution began to take shape. An institution or several institutions that became one new political party, the Minchito. It's an important institution. And people thought, yes, 仕方がない, no, that's not anymore relevant. We can change. And actually, they voted the Minchito to power. でそうした中でいくつかの小さな政党が出現をしていった中で一つまとまった野党が民主党でありまして、その時に国民はそうだと仕方がないではないんだと、これは変えることができるんだということで投票して民主党が成立をしたわけです。But even though it was amazingly successful in a short time, because the people were ready for a very fundamental change, they wanted to have these fundamental change, even though it was very successful in a short time, it was quickly defeated by other institutions, like the bureaucracy itself, at least parts of it, the newspapers, at least part of them, and of course, very importantly, Washington. Washington didn't want to see any change in Japanese political life. ですからある意味では極めて短い時間に国民の人々がやっぱり大きなチェンジを望んで新しい政権ができたわけですけれども、残念ながらその新しい政権というものが瞬く間に敗北をしてしまった。でその政権に敗北をもたらしたのはこれは官で、これは役所ですけれども、これは少なくとも部分的に、それから少なくとも部分的にメディア、そしてワシントンでありました。Now,
what we saw in that time with the Minsto and the reformist political movement is that the power of people who wanted change suddenly became rather big, and then it was destroyed by institutions who were against that power. And these institutions are now in a powerful position, and they exercise power. Should people now say shikata ga nai again because nothing will change, as many Japanese friends of mine tell me when we talk about it? No, I don't think so. I think you should see what I have described. You should see these things in such an analytical way. Ideas that can make power, institutions that can make huge changes, and a power that seems to be impossible to overcome, but actually could be overcome in a relatively short time. But you have to be focused on it. You can't afford to let your attention waver and to think about something else. You can't afford frivolity. で、民主党というものはこの大きな変革をなそうとしたわけですけれども、それに対してこの人々というものは非常に大きく考えすぎたのでまとまらなかったと。それに対してそれを壊そうとした組織があって、その壊そうとした組織というのは非常に大きな巨大な存在になって今現在の政府を形作っているわけであります。で、今になってまた国民の皆さんが仕方がないと思っているならば、ぜひそういう考え方をやめていただきたいと。考え方というものは権力を変えることができるし、そして組織というものは変わることができる。でただしそれをなすには国民の皆さんというものがやはりその漠然と動くのではなくて、やはり、焦点を持った動き方をしていただくことが必要ではないというふうに思います。I wish you all the luck that Japan deserves. でぜひ国民の皆さんが日本がこの得て価値あるその変化というものが実現するように皆さん方も頑張っていただきたいと、幸運をお祈りしたいと思います。ありがとうございました。